Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕн паддзахадон телеканалы эфири информацион рӕгъдабон студийы Часиаты Алина. Нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕрластӕуыд ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ. Уый ӕввахс бонты лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн районтӕн. Фӕстаг азты фермерон хӕдзарадтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн ног кусӕн техникӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисы кусджытӕ ӕмбырд кӕнынц аграрон техникӕ, хъӕуы-хӕдзарадон техникӕ республикӕмӕ ӕрласы Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕуы министрадты ӕхсӕн ӕхсӕнведомствӕйон бадзырдты фӕлгӕтты ӕмӕ йӕ фӕнд кӕнынц районты бригадӕты ӕхсӕн байуарыныл. Бригадно будут распределяться таким образом, где побольше изношенной техники бывшей, туда будем отправлять больше единиц. Где можно еще восстановить бывшую технику, туда поменьше. Республикӕйы фермерон хӕдзарадтӕ бирӕ кӕй ис, уый хынцгӕ техникӕйы нымӕц фӕфылдӕр кӕнын уыд хъӕуы хӕдзарады раззагон хӕстӕй иу. Ацы бонты та Ирагропромсервисы автопарк радон хатт фӕфылдӕр уыдзӕн къорд агрегатӕй. Довольны новой техникой. Уборка тоже уже почти закончена благодаря новым комбайнам, которые мы получили. Я думаю, будет легче нам работать в дальнейшем. Вчера еще получили 4 единицы сеялок, до конца недели ждем еще 4. Получили 3 дискатора тяжелых, 8 культиваторов, 8 плугов чизельных. Вот эти чизельные плуги будем пробовать в этом году первый раз. Ацы гутон у мӕр 45 сантиметр арфӕн чи къахы, ахӕм. Ӕмӕ ма уый ӕмрӕстӕджы быдыры зӕххы уӕлцъары сраст ӕмӕ схӕмпус кӕны, цӕмӕй дзы уымӕлад ӕмӕ хъацӕнтӕ тагъддӕр хъарой. Перешли уже все и в Ставропольском крае, и в Краснодарском крае на эти чизельные плуги из-за того, что бывает засуха, а эти чизельные плуги, после чизельного плуга остается влага в почве больше, чем спашенный лемешным плугом. Будем пробовать уже завтра на полях, посмотрим. Ирагропромсервисы разамынад техникӕ районтыл байуарынвӕнд кӕны къуырийы фӕудмӕ. Коцты Зӕринӕ, Тыбылты Эльвира, Гозеттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, Эдей Ефимкина, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕм стыр хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй. Ног ахуыры азы райдианмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариуӕгад, президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын ӕмӕ уӕрӕсейаг компани «Южный сад»-ы филиал бакодтой лӕвӕрттӕ. Ног ахуыры азы райдиан Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн уыд дывӕр бӕрӕгбонон. Алыхуызон лӕвӕрттимӕ, портитӕ, велосипедтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъазӕнтимӕ сӕм фӕуазӕг сты республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариуӕгад ӕмӕ президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын уӕрӕсейаг компани «Южный сад»-ы филиалы къухдариуӕгад та сын баласта 30 асыккы хӕрзад фӕткъуытӕ. Уазджытӕ президентӕн уымӕй арфӕ ракодтой хъомылгӕнинӕгтӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары коллективӕн ног ахуыры азы райдианы цытӕн ӕмӕ банысан кодтой хицауад кӕдфӕндӕр кӕй ис сӕ фарсмӕ. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм президентонмӕ начало учебного года, периода. Ма фӕрнӕ суда джӕбӕх кусут, ма хъӕбултӕ джӕбӕх ахуыр кӕнӕм ноджыдӕр. Ноджыдӕр Анатолий арфӕ уын кӕны, уӕ фарсмӕ хаттар ис, сӕ хуыз хъӕуы хаттар хуыз кӕнджын ис, нӕхи мах дарӕм шесть руководство. Алхаттар фарсмӕ стӕм. Мы всегда будем рядом с вами, помогать, опекать. И ваша задача просто двигаться вперед, быть хорошими, здоровыми, потому что вы будущее нашего государства. Обещайте учиться хорошо. Ленингоры районы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир бузныг загъта уазджытӕн ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн сывӕллӕттӕн ног ахуырадзы райдианы сӕ зӕрдӕ кӕй барухс кодтой, уый тыххӕй. Мӕнӕн ӕм нӕ республикӕйы МЧС-тӕ нагӕй лӕвӕрттимӕ ссыдысты сывӕллӕттӕн, сӕмӕ детдомы сывӕллӕттӕн балӕггад кӕнут, сыгъдау сын кӕнут. Ӕз стыр бузныг хъӕуы зӕгъын рӕсугъд хъуыддагы тыххӕй. Сахурзӕдтӕ раттӕд, фылдӕр ӕнтыстытӕ раттӕд ӕмӕ уӕ тых фылдӕр сосон дуне фӕраттӕд. Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары ис дыууын хъомылгӕнинаджы, иуыл кӕстӕрыл цӕуы ӕртӕ азы. Гулиты Владимир банысан кодта, районы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр кӕй аразы, цӕмӕй сывӕллӕтты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Косы Зӕринӕ, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Курдиатджын композитор Хаханты Дудары курдиат ирон музыкӕйы ныууагъта арф фӕд. Уыцы фӕд рӕсугъд ӕмӕ фидар уидӕгтӕ суагъта нӕ абоны музыкалон царды. Хаханты Дудары номыл байгом ис равдыст. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Зындгонд композитор Хаханты Дудары райгуырдыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн равдыст байгом Галаты Барисы хӕдзар-музейы. Къухфыст нотӕтӕ, къамтӕ, Сталиниры музыкалон скъолайы концертты программӕтӕ, фыстӕджытӕ, зындгонд композиторы фӕдыл мысинӕгтӕ – ӕппӕт уыдӕттӕ фенӕн ис равдысты. Фонды очень большие, я это уже не раз говорила, и я очень хочу, чтобы народ понимал, что это большое наследие, и что оно еще сохранилось, потому что, ну, много всякого бывает, но не сохраняется. Тут оно сохранилось, и благодаря наследникам, и благодаря стечению обстоятельств, и, наверное, еще и Господь бережет наследие, которое касается осетинского народа, оно ценное и лежит, и ждет того, чтобы приходили и знакомились. Курдиатджын композитор Хаханты Дудар бӕрӕг бандӕвта ирон культурӕйы райрӕзтыл. Йӕ аивадон бынтӕ хауынц ӕппӕт музыкалон жанртӕм дӕр: инструменталон зарӕгӕй симфони ӕмӕ концерты онг, оперӕйы зарӕгӕй музыкӕйы драмон спектакльмӕ, опереттӕ ӕмӕ балеты онг дӕр. Алы жанры дӕр уыд курдиатджын, ӕцӕг профессионал, нывгӕнӕг, оптимист. Здесь ценнейший материал, это его первые выступления, программки сохранились. Борис Александрович, надо у него этому учиться, он сохранял скрупулезно все документы, все, что касалось его учеников, что касалось творчества. И он понимал, что это все потом станет действительно какой-то вот таким документом эпохи. И я сейчас вот увидела даже квитанцию, то есть квитант написано Тбилиси, Хаханову. Значит, он что-то ему отправлял, и квитанция сохранилась. А отправлял он всегда, находил что, потому что вот столько у нас есть материалов на музыкальную школу, сколько он выписывал нот, сколько он выписывал фотографий композиторов, материалов о композиторах. И сохранилась программка, посвященная столетию со дня рождения Чайковского, любимейшего его композитора Галаева. И видно, он прививал эту любовь и своим ученикам. Хаханты Дудары музыкӕйыл схъомыл бирӕ фӕлтӕр музыканттӕ, фидӕны композитортӕ, ныффыста 13 симфони, ӕртӕ оперӕйы, фыццаг ирон опереттӕ Хандзерифа, фыццаг ирон балет Ацӕмӕз ӕмӕ Агуындӕ ӕмӕ балет Хетӕг. Фондз концерты, бирӕнымӕц камерон ӕмӕ вокалон-инструменталон уацмыстӕ, музыкӕ кинофильмтӕ ӕмӕ спектакльтӕ. Приходите, смотрите и продолжайте то великое, что заложено было нашим Борисом Александровичем, и погрузитесь в чарующую вот эту вот атмосферу этого его наставничества. И я думаю, оно заразительно. Ведь и плохое заразительно, и хорошее заразительно. Поэтому я бы просила, чтобы приходили и заражались вот этим хорошим и великим. Хаханты Дудар йӕ цард снывонд кодта музыкалон фольклор сахуыр кӕнын ӕмӕ йыл аивадон цӕстӕнгасӕй хъуыды кӕнынӕн. Ирон музыкалон фольклор ссис композиторы зонадон хъуыдыкӕнынады йӕ кандидатон диссертаци, цалдӕр статьяйы ӕмӕ базгарынӕдты темӕ. Хаханты Дудар агуырдта ӕмӕ йӕхирдыгонау бацӕуӕнтӕ ардта национ, традицион ӕмӕ профессионалон ныгуылӕн европӕйаг музыкалон ӕвзаджы хӕйтты синтезы проблемӕтӕ. Хаханты Дудары бынтӕ сты национ культурӕйы хъӕзныгдзинады ӕмӕ йӕ куыстыты фӕдыл хъуамӕ зона алы ирон адӕймаг дӕр. Гаглойты Лианӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Галаты Барисы хӕдзар-музеймӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ зындгонд композитор Хаханты Дудары номыл равдыст фенын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы парахат кӕны велоспорт. Командӕ Крутые педали уӕнгтӕ арӕх саразынц велолыгъды акцитӕ. Ныр дӕр та республикӕйы расидыны боны цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд велолыгъд. Йӕ хайадисджытӕ ныр та сӕ фӕндаг акодтой Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Велолыгъды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Командӕ Крутые педали уӕнгтӕ та ацы хатт сӕ фӕндаг акодтой Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Йӕ хайадисджытӕ иууылдӕр сты цӕттӕ велоскъӕрджытӕ. Хӕххон къахдзоныгътӕ ӕмӕ сноуборды федерацийы президент, афтӕ ма спортивон мадзалы организатор Тедеты Лери банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны нысан кӕй у фӕсивӕды хсӕн спорт парахат кӕнын, уымӕн ӕмӕ спорт адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕндавы хорзырдӕм. Абоны велолыгъд та нысангонд уыд 2-ӕм сентябрьмӕ. Нӕ паддзахадад нысан кӕндзӕн республикӕ расидыны бонӕй. 2 азы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ ацы поездкӕмӕ, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Мӕ абон уыцы бон ссыди, кӕсы равзӕрстам сабаты. Мӕ проголосовать кӕнӕм те республики бон тыххӕй. Мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ мӕ ныччӕн нӕ тыхтӕ бавзарын. Мӕ фенстӕм нӕ тренировкӕтӕ сӕмӕсыдысты, сынын баххуыс кодтой сты тренировкӕтӕ. Ацӕмӕ бавзарджыстӕм нӕ тыхтӕ. Бирӕ тамашыдыстӕм, Ленингоры дӕр уыдыстӕм, Къоисайы дӕр уыдыстӕм, Знауыры дӕр, Рукъы дӕр уыдыстӕм, Монастыры дӕр уыдыстӕм, Хурзӕхны Тилолкӕйы дӕр. Мӕн та нӕ фӕндын Джанджаджы хъӕмӕ, я ростой ну 170 километров. Велолыгъды хайадисджытыл Цӕгат Ирыстоны сӕмбӕлдзысты дзӕуджыхъӕуккаг велосипедисттӕ. Ӕхсӕвӕн бахсӕвиуат кӕндзысты ӕмӕ райсом 12 сентябры фӕстӕмӕ раздӕхдзысты. Хуссар Ирыстоны дӕрддзӕф районтӕй Крути-Педалийы уӕнгтӕ уыдысты алыран дӕр. Ныр сфӕнд кодтой ноджы зындӕр ӕмӕ дарддӕр дӕрддзӕг алидзын. Велолыгъды хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, пъланмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕумӕ кӕй хъуамӕ бахӕццӕ уой изӕры 8 сахатыл. Спортивон мадзал кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн сомизӕр Цхинвалы театралон фӕзуаты. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы велосгарджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй нӕм уа ацы транспорты хуыз цалцӕг кӕнынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ. Ныр ахӕм лӕггӕдтӕ бакӕнӕн уыдзӕн велосипедтӕ цалцӕггӕнӕн цехы. Цехы куыст бабӕрӕг кодта нӕ исӕн къорд. Нӕ республикӕйы фыццаг хатт баконд ӕрцыд велосипедтӕ цалцӕг кӕнӕн. Уый у иунӕг сервисон центр, велосипедтӕ кӕм цалцӕг кӕндзысты. Нӕ бӕстӕйы велосгарджыты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр, уымӕ гӕсгӕ бахъуыд дыууӕ цалхон транспортон фӕрӕз цалцӕггӕнӕн цех дӕр бакӕнын. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕн сервисон центр бакӕныны хъуыды куыд фӕзынд, уый фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта Тедеты Лери. Веломастерской уже мӕй кусы, ну, официально нема нӕ бакодтам, уым мӕм запчастӕ нӕ уыдис. Рамӕкастӕн заказ кодтон Уӕрӕсейы запчаст, мӕ нӕ уыдис, мӕ нахӕмӕй уыдис принциптӕ. Ордӕм вело куы бакӕной, уӕдӕй хъуамӕ уже мӕм запчасттӕ, мӕ джисы аразын кӕд баивын, ӕдӕ хъуамӕ баивын. Афтӕ нӕ фӕлӕ, мӕнӕ мӕм куы баша исчи, мӕм запчасттӕ мӕ фӕстӕмӕ кодта. Ну, Ермӕнӕ ластун, ӕртӕ ластун запчасттӕ, мӕ уыдон дӕр даже фаг не сты. Уӕддӕр нымадӕр уже хӕмбӕкӕсын заказмӕ. Мӕ ӕртӕ офтӕ куыстон официально, уӕддӕр нӕм шыдысты, были эти клиенты шыдысты, просили нас, мы, конечно, работали, делали их, принимали, отправляли, короче, все были довольны. Пацан лӕппу нӕ сыхаг Азӕмӕт Лалатӕй. Мӕ видел он кусы. В он их делает. Просто когда надо бывает помочь, один, конечно, баххуыс кӕнын байдам. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕны фарсмӕ ис сӕрмагонд техникӕйы дукани дӕр, уымӕн ӕмӕ алы хатт фадат нӕ вӕййы республикӕйы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕсарц хӕйттӕ ссарын ӕмӕ сӕ Мӕскуыйы ныззаказ кӕнынц. Мы заказываем или с Триал Владикавказ, мы заказываем из Москвы. У меня уже есть заказчики, вот с кем у меня есть связь. Заказываю я уже по коду, отправляю им письмо, они отвечают, или есть, или нет, или находят и присылают. Недавно у нас дорогой велосипед был, GT Avalanche, и у него полетел так называемый петушок, который именно держит переключатель. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕн бакӕныны хъуыды Тедеты Леримӕ кӕд раджы фӕзынд, уӕддӕр ын йӕ фӕнд сӕххӕст кӕнын фадӕттӕ нӕ уыд. Ӕххуысмӕ бахатыд президент Бибылты Анатолимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн финансон ӕххуыс бакодта бӕстыхайы арӕзтад ӕмӕ ифтонгад самал кӕнынӕн. Уый фӕстӕ Лери йӕ амалиуӕгады райрӕзтӕн райста льготӕйы кредит ӕмӕ балхӕдта, цы ифтонгад ма йын нӕ фаг кодта, уыдон ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ. Тедеты Леримӕ ма цалцӕггӕнӕн центры кусы ӕвзонг дӕсны Лалыты Азӕмӕт дӕр. Уымӕн йӕ бон у велосипед райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнын, ӕмӕ цы хай фехӕлд, уый раивын. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕн центр кусы Царзы микрорайоны Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл. Коцты Зӕринӕ, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд «Абон». Информацион рӕгъд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕрвылбон дӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.